hjarta Norður Ameríku fæddist illræmdur úlfhundur. Úlfur! Við köllum þig Tanna. Þú verður mestur allara sleðahunda. Nú átt þú að verða stór. Hann kynntist ástúð og blíðu mannsins. Hann lærði að dekka hættur í hinum villta heima. Þetta er víst skelverinn í Yukon. Halló, kallinn. Ég held að ég væri skelverinn í Yukon. Nei, þú ert engill. Þið eru báðir englar. Sumir ágirntust hann. Herru indjáni, ég borga vel fyrir svona hönd. Hann er ekki til sölu. Ég mun eyðra þessa morði og vegi fagra saman. Ég á þennan hönd. Kynnist ótrúlegum örlögum Tanna og ævintýrunum sem bíða hans. Sýndu nú hvað í þér býr.